Madaydayaw iti Diyos Ama, manakabalin ito sa amin. Ngayon nak, idanon kada kayo, iti apakasaritaan, iti linaon, iti Biblia. Tadi gito'y kabsat kas adda, apamaneknek, kas maysa apagilasinan, digito'y ngalinaon, digiti sorsorat, ngayon tayo, alaen, adalen, iti kay papanan, digito'y sorsorat. Tadi gito'y kabsat han bareng-bareng gito'y akay papanan na. Tadi gito'y isu tinapudno nagturong iti Dios. Kas mabasa iti Galacia 3 iti 15 kakabsat agsawa kas ugali kadagiti tattao. Oray no tulag laeng iti tao. Numapatalgadan oray siya sino saan mabalin adadaelen. Di kiti kapsat kas kinunana nga iti kadwan ngamin ginadael da renakrak da. Igitoy kay papanan igitoy sorsorat. Iso nga kapsat panunutin nyo igiti umiso kay papanan igitoy sorsorat. Tadi gitoy iso kas taraon iti panunot kenit puso nagturong iti Dios. Tadi gito'y apamaneknek anay surat iti baro atulag. Ken mangala tayo met iti pamaneknek iti daan atulag ngahan bareng-bareng lang na itoy. Nganay surat iti Proverbio 30 iti 6. Di ka nayunan nagiti sasauna, dila ket tatugngaren ka, ket masarakan ka, amangulbod. So di kita kapsat, tikas pamaneknek, ngadda, nganaylanad, iti surat, hantay kuma, anayunan, uno dadaelen, no di ket, digitoy, intayulaan, salaysay, di kay papanan, digitoy asorsurat, ngagturong iti Dios. Tadi gitoy napapateg umay kada tayo iti fersa iti Dios no digitoy intay so kimaten digiti kay papanan na. Ito muna ati Timoteo 4 iti 12. Awan kuma iti pakaomsyam iti kinaubing mo no di ket sika kuma iti ulidanan kadagiti napili iti pamati, iti sao, iti panagbiag, iti ayat, iti pamati, iti kinadalos. So, digiti kabsat tikas pamaneknek anay lanad. Haan laeng nga inuulbod datoy, taadda datoy amabasa, tilinaon, iti Biblia. Tadi gito'y kabsat kas pamaneknek iti umuna ati Timoteo 4 iti 15. Gagatam dagito'y abanbanag isu dalang iti sangwen. Tapno iti irarang ay mo may pangarangarang kuma kadagiti so amin. So digiti kabsat iti alaen tayo iti napudno apanagpamati saan nga inuulbod no diket takdaran tayo digitoy asorsorat. Takakabsat ito muna amerisin tayo iti bagi tayo sakbay nga intay isuro kadagiti tao tapno awan iti pakababalawan tayo. So di kita kabsat kas pamaneknek ngadda anay lanad tilokot ti pagbasaan. Iso nga dawatin tayo kabsat itinananay apanakaawat digitoy nga nagapu iti Dios digitoy apaltiing iti nasantuan at surat. Katagyaman iti Dios Ama manakabalin sa amin. Amen.